¿Cómo te sientes? Hoy hemos venido a visitarte porque muerto que no hace ruido, más grandes son sus penas. ¿Qué proyecto de vida tú tienes? ¿Cuáles son tus metas? No te vayas al cementerio con los proyectos que tú tienes por realizar. Es tiempo de comenzar ya. Hay palabras, hay cosas que tú tienes en tu corazón que debes de confesarlas, que edifican otra vida. Porque si tú no lo haces, más grandes van a ser tus penas. Jesucristo ha venido hoy a tu vida y a mi vida para que tú y yo seamos personas de acción. Que comencemos ahora. Jesucristo ha venido a visitar tu vida para edificarla. Que Dios te bendiga.